venu dans l'obscurité, tu m'ouvres les yeux et je vois tant de beauté que mon cœur ému t'adore. Je sais que ma vie est en toi. Et me voici pour louer, me voici à tes pieds, me voici pour dire tu es mon Dieu, car tout en toi est beauté, tout en toi est grandeur, tout en toi est merveille pour moi. Roi éternel,
Bien-aimés du Seigneur et amis, bonjour, que la paix et la grâce de notre Seigneur Jésus-Christ soient avec votre esprit. Comment grandir dans l'humilité lorsqu'on se sent humilié? Voilà la question que nous nous posons ce matin et voilà aussi la question sur laquelle nous allons nous pencher. Il n'est pas rare de se faire humilier et de se voir humilié par des gens. L'humble, par contre, prend soin de lui. Il n'est pas une machine. Il sait que son maître et Seigneur dormait lui aussi. L'humble s'occupe de son cas, convaincu que la seule imperfection qu'il peut changer, c'est la sienne. L'humble est très exigeant, pas envers les autres, pas avec les autres. Il est très exigeant avec lui-même. L'humble demande à Dieu et attend sa réponse. Je dis, l'humble demande à Dieu et l'humble attend la réponse de son Dieu. L'humble se réjouit des petites choses qu'il fait. Il ne les banalise pas. Il ne les regarde pas comme si de rien n'était. Il s'en réjouit au contraire. Et s'il a les moyens ou s'il doit faire de grandes choses, il utilise la même simplicité. L'humble passe de l'estime de soi à une saine et une sainte dépossession de soi. Je dis, l'humble passe de son estime de soi à une saine et à une dépossession de soi. Il peut arriver qu'il se laisse en déposséder à cause de son humilité, à cause de sa simplicité. Il ne s'attache pas tellement aux choses de la terre. Il sait qu'elles sont passagères. Il sait que lui aussi, il est ici-bas pour un temps et non pour toujours. Sans risquer sa vie ou son équilibre psychologique, l'humble se détache de lui-même, de ses volontés propres. Il vit la sainte intelligence. Il vit la sainte indifférence de préférence. Il vit la sainte indifférence. Bien-aimé, bien comprise, l'humilité devient alors la plus belle et la plus sûre des voies de bonheur. Chemin de liberté, celle des enfants de Dieu. On n'a plus besoin d'orgueil, de masque, de rôle, de peur, de stratégie. Non, qu'il soit grand ou petit, connu ou inconnu, l'humble est dans les mains de l'Éternel, son Dieu. Et cela lui suffit, car alors il vit et rayonne pour son maître et père, pour son frère et ami. Si l'orgueilleux oublie Dieu, l'humble lui vit pour son Dieu et avec son Dieu. Voilà. Je m'arrête ici pour aujourd'hui. Réfléchissez-y et tirez-en les bénédictions qui en découlent. Amen.
si patient, si tendre, c'est pour voir aux besoins de ma foi. À lui seul, j'ai appris à m'attendre, et je sais qu'il s'occupe de moi. Et je sais qu'il s'occupe de moi. Bien-aimés du Seigneur et amis, bonjour, que la paix et la grâce de notre Seigneur Jésus-Christ soient avec votre esprit. Comment grandir dans l'humilité lorsqu'on se sent humilié? Voilà la question que nous nous posons ce matin, et voilà aussi la question sur laquelle nous allons nous pencher. Il n'est pas rare de se faire humilier et de se voir humilié par des gens. L'humble, par contre, prend soin de lui. Il n'est pas une machine. Il sait que son maître et Seigneur dormait lui aussi. L'humble s'occupe de son cas, convaincu que la seule imperfection qu'il peut changer, c'est la sienne. L'humble est très exigeant, pas envers les autres, pas avec les autres. Il est très exigeant avec lui-même. L'humble demande à Dieu et attend sa réponse. Je dis, l'humble demande à Dieu et l'humble attend la réponse de son Dieu. L'humble se réjouit des petites choses qu'il fait. Il ne les banalise pas. Il ne les regarde pas comme si de rien n'était. Il s'en réjouit au contraire. Et s'il a les moyens ou s'il doit faire de grandes choses, il utilise la même simplicité. L'humble passe de l'estime de soi à une saine et une sainte dépossession de soi. Je dis, l'humble passe de son estime de soi à une saine et à une dépossession de soi. Il peut arriver qu'il se laisse en déposséder à cause de son humilité, à cause de sa simplicité. Il ne s'attache pas tellement aux choses de la terre. Il sait qu'elles sont passagères. Il sait que lui aussi, il est ici-bas pour un temps et non pour toujours. Sans risquer sa vie ou son équilibre psychologique, l'humble se détache de lui-même, de ses volontés propres. Il vit la sainte intelligence. Il vit la sainte indifférence de préférence. Il vit la sainte indifférence. Bien-aimé, bien comprise, l'humilité devient alors la plus belle et la plus sûre des voies de bonheur. Chemin de liberté, celle des enfants de Dieu. On n'a plus besoin d'orgueil, de masque, de rôle, de peur, de stratégie. Non,
qu'il soit grand ou petit, connu ou inconnu. L'humble est dans les mains de l'Éternel, son Dieu. Et cela lui suffit, car alors il vit et rayonne pour son maître et père, pour son frère et ami. Si l'orgueilleux oublie Dieu, l'humble lui vit pour son Dieu et avec son Dieu. Voilà. Je m'arrête ici pour aujourd'hui. Réfléchissez-y et tirez-en les bénédictions qui en découlent. Amen. Seul refuge de mon âme, je veux m'appuyer sur toi. La paix que mon cœur réclame est à tes pieds, ô mon roi. Jésus Sauveur, que je t'aime, ô toi qui mourus pour moi et qui veux dans le ciel même qu'un jour je règne avec toi. Ta croix, victime sainte, mon péché fut expié. Plus d'angoisse, plus de crainte, ton sang m'a purifié. Jésus Sauveur, que je t'aime, ô toi qui mourus pour moi et qui veux dans le ciel même qu'un jour je règne avec toi. Il n'est aucune autre chose qui puisse apaiser mon cœur. En toi seul, je me repose. En toi, mon puissant Sauveur. Jésus Sauveur, que je t'aime. Ô toi qui mourus pour moi et qui veux dans le ciel même qu'un jour je règne avec toi. Toi Jésus, j'abandonne mon cœur, mon âme et mes jours. Quand moi ton amour rayonne, je veux te servir toujours. Jésus Sauveur, que je t'aime, ô toi qui mourus pour moi
grand.